ЧӀужугӀадамаз зигара базе бегьулищ бихьиназдехун? Суалха. Гьабги лъикӀаб суал буго. ЧӀужугӀадамалъ ихтияр бугищ цо чиясул чи хванани зигара базе? Кинаб шаригӀат хӀукму бугеб? Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда зигара бай гьеб суннатаб букӀи бихьиназеги руччабазеги. Амма гьаниб бицичӀого гӀоларо. Жакъа Дагъистаналда руччабазул зигара бай, бихьиназул зигара бай гуро бугеб, гьеб ккола лъезе цӀар лъалареб жо. Бихьиназул хал гьабунани, букӀу-рукъин абун бакӀ букӀула, политикаги гъуба букӀина, выборазулги гъуба букӀина, гьал къуябал чи хугеги гӀадамазул кинаниги думалде улеги гъува вицила, гъуваха, цингиха решат гьавила, цинги Народный собраниялде улеги гъува киного къутӀа-сутӀун лъела, лъие голос кьелевлиги бицила гъубах. Цин цугида жал малъичӀого. Руччабазул бицанани, руччабазулги жий-жие габуниги хохун гӀудила гъой гӀаданалда гӀемере адекъулизайялъ хандурос ккезабила гъолдех. Гьеб гъолъиеги абила. Гуриша, хӀакъикъаталда гьеб ккула шаргӀалъ цинги беццулареб жо. Нижеда рекӀедаса оларо хъизан индал, Сириялда ниж ругел замане жодое дарсал кьулей йикӀарай учительницаялъул эбел гӀагарал хун зигара базейин абун, гъолъ абуна гъозул цӀакъаб къагӀида бугила зигара бали. Мухъалъ гӀодор чӀун вукӀинила, цинги гъол хварал чагӀазул чи чӀун вукӀинила. ЧӀун вукӀинила гъодинан. Цере рукӀинила гъодинабго бакӀаллъун. Гьазул квер цимусчӀо щибгоцин гьабичӀого гӀодорги чӀун, цо алхӀамги лъабукъуги цӀалун рахъунина, рахъунина, рахъунина. Лъугьан. Нилъер щиб буго аскӀо гӀодор чӀела, гьаб гьабила, доб гьабила, гъуждул гурила, ханжу буцизе лъугьина, гьанххенезе кие инигин абила. Цинги нижехъа цо гӀолохъанав вас хварама кӀикӀунеб, тукки гьечӀого Шамил хъалалде щвезегӀан уру гьанххенезе букӀди ругел албихьинал кваназарис ккеларищха, община хабарги бицун, выборазул политикаялъулги бицун ракъун тез бели гъоги. Белила, бегьуларелъидал. Гьел хӀакъикъаталда жакъа къуялъ нилъер букӀун-рукъухъ бугебщинаб жо бихьанани, шаргӀалъул хӀудудазда рекъон, хӀакъикъаталда гьеб жо гӀадилав имам вукӀарани гьукъулеб жо букӀана. ГӀадилав имам вукӀарани, хаше, малаягӀниги, хъуртги, гъибатги, бугьтанги гьабизе ракӀарайилан хъван букӀуларелъидал. Гьелъ лъикӀаб буго гъодинаб киниги гьарун ругелъидал алха, квер бусулеб бакӀила, кьулеб бакӀин абун. БакӀалда ругел имамзабазе насихӀат буго, цӀалун лъугӀарал мутагӀилзабазе насихӀат буго, гъол жагьилзаби жалго течӀого лъимал гӀадин играби хӀадулел, бусун тӀехьги агъозие вагӀза гьабизе. ЦӀале гъозие тӀехь авалалдаса ахиралде щвезегӀан. Гурищха? Гьеб лъугӀизабе. Зигарабазе чи вачӀараб махалъ хӀалхъелги гьабе, хутӀараб махалъ гъоб цӀале. Гьелдаса лъикӀаб вариант щибго гьечӀо, дагӀваталъе маян кьураб бакӀги буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ шаргӀалъ кидаго кколеб ккола нух фитнаялдаса гӀадамал гьукъи. Фитнаялдаса гӀадамал гьукъи. ЧӀужугӀадамалъ зигарабаялъул щиб хӀукмуйин бугеб абунани, далил гьелъиеха, хӀужжа. Равзату тӀалибиналда Нававияс хъвалеб бу бабу тагӀзия, зигарабаялъул баб. Гьия суннатун, гьеб бугила суннат. Ва юкрагьу, карагьалъула, аль-жулусу лагьа, гьелъие гӀодор чӀезе карагьатаб бугила. Гьелъие. Нилъеца бицухъе гъибат, бугьтан жакъа къуялъ вообще-го бугебщинаб жо бихьун букӀарани, Нававияс карагьат гьабилин абиларон жеги кӀудияб абила. Ва юстахӀаббу, щай абура гьаниб гӀодор чӀезе карагьатаб бугин абун. Щай зигарабазе къварагӀарав чи радал бакъанида къулгьу букӀула, къулгьуялиги вачӀизе бевлилъидал? Бевла вачӀизех. Ва юстахӀаббу ан югӀаззия жамигӀа агьлил майит аль-кабири ва-ссагъир. Нававияс хъвадулев суннатаб бугила хварав чиясул агьлуялде зигарабазе, кӀудияв вукӀа, гьитӀинав вукӀа, бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан вукӀа, лакин киниги. Ла югӀазза шабба, гӀолохъаналдехун зигара баларо, гъолъул махӀрамияздехун гуруго. Хадуги хъвадулев: «Ва саваун фи асли шаргӀиятиха ма къабла салати ва дафн ва багӀдагьума», гьеб суннатлъиялъулъила батӀалъи гьечӀила, гъоб жаназа букъизегӀан цебе бугониги, букъун хадуб бугониги, жаназаялъ как цебехун, жаназаялъ как базегӀан цебе бугони, хадуб бугониги, киниги хадубехун зигара бай нахъ бахъи, Нававияс хъвадулеб буго гьеб лъикӀаб бугила, нахъ бахъи, ахӀсанаб бугила, ще, гъов хварав чиясул агьлу, гъов хварав чи вукъиялъулги гъолъул ургъалилъги рукӀиналъ. Ну, жакъа къуялъ вообще-гоха, гӀиялъе жуйищ хъвелеб, гӀакайищ хъвелеб, киб гъоб белъилеб, киб гъоб гьабилеб, жакъаги гӀемерал ритуалал ругелъидал. ТӀаде нилъецаго рачарал. Бабаюрталасан цуяв вачӀа нижехъе, якьад хванила жиндир, ва якьад хвараб махалъ тона гьаналги гӀечӀила, 60 коробкаги гӀечӀила. Неца гъосда цӀехана, хӀеж гьабунищ элдасан, гьабичӀилан гъос. Азул щиб бугеб? Гьанжени батилар гъов гӀадат, цебегӀанго бицараб жо буго гъос гъовха. Азул цинги муцӀалъ, кӀиго муцӀалъги викӀули гъой ведущий, гъов хварал чагӀазул гъува, ахӀун-пун, ахӀун-пун. АхӀун-пун. Алъеги щибха, гурус хварай чӀужугун гъой кӀилъи гурищ алъе жамагӀатги бакӀару. Концерт гьабулеб. Я. Это концертин абул, магӀна хӀайда концерт ккола. Гьаб жоялда абула хӀакъикъияб концертин. Неца гъосда абуна, вере, мун цӀудурго вукӀа. О, дибирас цеван цадахъ вачӀарав. Мун гьезда данде вагъани, гьез дуда абула вагьабийин абун. Дуца эзго гӀадин хӀунче эзда хӀеренго тамахго. Кин хӀунчулеб? Нуеца абе, гьай кӀудуев цӀакъай гӀадан, лъикӀай гӀадан, русде гӀоло хвезе лъугьарай гӀадан, гьалъие захӀмат буго гьание ячӀизе, цо лъабго-ункъо къоялъ гьалъул гьанибги гьабун, нилъеца алъул дубаго тӀубала гъоб. Гьеб махалъ те гъоб къебелъи жиб-жиб лъагӀалица гъолъул рукъу бухиз. Я бачӀина гъол чагӀаз гъолъул гъубе хинкӀ, я бачӀинаро. Гьедин гурунани гъозул кӀалги Аллагьас цӀунай гаргадизабиялдасан букьараб жо гъозги нахъасан бицула, гьаб заман буго чед хинкӀалъе гӀоло букьараб цӀарги чӀвазе хӀадураб, букьараб жо абизеги хӀадураб заман. Жив-жив чияс жо абулеб махалъ, шлемги тӀад хун, цинги тӀад ретӀун бронежилетги ине кколев гъо абизеги. Гьеб буго кутакаласан хӀалихьатаб заман. Кутакаласан хӀалихьатаб заман. Чед, чей, хинкӀалъе гӀоло букьаралъе чи нахъ къалареб заман. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Гьелъ дибирзабазеги цӀудурго хӀалтӀейин лъазабулев. Хадубехун хъваде ккола Нававияс: قلت قال أصحابنا. АсхӀабзабаз абунила, цебехун зигара бай лъикӀаб бугила, гъов хварав чиясул агьлу чӀва-чӀвадилеб, гӀуданхъилеб батанани гъозие сабру кьеялдалъун. Ни цо жаназа бусизейилан щвана цо бакӀалде, гӀолохъанав вас вукӀана дов Германиялде инейилан хӀадурун вугев хваравха. Анкъизеги анкъун. ЧӀужу йикӀана гӀудилей, бетӀанлали жиндир рус гурун тӀукӀа чи ваччичӀищилев дов хвезавизейилан. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас бицунеб буго, цо вугев вас хварав чи дандчӀвалей жинда гъов вугоанила Аллагьасда разилъуларо. Жинца гъосда абунила, гъосдагили жинца щибилан абила, гъов хӀал лъун вугоан гъов факъир. Жинца гъосда абунила, дуе цо суал кьезе бегьилищин. Мун гьаб дуниялалде вачӀулаго, мун Аллагьасе шурутӀалги хъванищин вачӀарав, дуца гьабги гьабизе буго, бетӀан Аллагьин абун, яги Аллагьас дуе хъванищин? Гъос абуни, Аллагьас жиндие хъван. Мун гьаб дуниялалде вачӀидал сайидлъунищин вачӀарав, ханлъун яги лагълъунищин? Гъос абун, лагълъунин абун. Гьелъ лагъасе микьи букӀуларин. Дуниялалъул рукъу лагълъун цо чи вугема, сайидас вичаниги, хисаниги, гъосул вас цуясе кьуниги, уп гъо сайидасда абуларин. Гьелъ дуца Аллагьасда кинин абулев, кинабго Аллагьас дуеги кьун, Аллагь жиндир жо нахъе бусунин абун. Абизе рес бугевиле? ГьечӀеблъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъ щал абун. Нилъ ккола Аллагьасул лагъзал, щибго жоялъул нилъее гьечӀел чи. Щибго жоялъул. Амма Аллагьас нилъее кьураб жоялъул нилъеда кколин нилъерин абун. Дов цо тукада чи хӀалтӀизе торома, дов туканчиясда кколев, цо сун, кӀиго сун, лъабго сун дова хӀалтӀарма тукан жиндирин абун. Цинги байбихьулел дос дуба левый, правый жал хӀалтӀизаризе, шахматный доска. Гьелъ гӀемераб маха цо чи цо бакӀалда тезе бегьулар. Хадубехун цоги лъазе ккола нилъеда. ТагӀзият цӀалин хъвадулеб буго ал-Имам Нававияс лъабго къуялде, гьелдаса хадуб зигара баларила, яги жинца зигара балев рикӀкӀад вукӀун, яги жинда зигара балев рикӀкӀад вукӀун гуро. Щай кӀучараб жо кӀучун тун гурищха? КӀучараб жо кӀучун тун. Ибну ГӀабидиница хӀанафиязул хъвалеб ккола, бихьиназеги руччабазеги зигара бай суннатаб бугила, амма гьел руччабини хутӀизегӀан жал сабаблъун фитнаялде кколарел гӀолохъанал. Малики мазгьабалдаги гьединанго буго Мавагьибул Жалилалда, чӀужугӀадамалде гӀолохъана зигара базе гьечӀила, хералде балила, гьелдеги ва тарку ахӀсану, бачӀу те цӀакъго цӀакъ лъикӀаб бугила, Имам АхӀмадил мазгьабалда Ибну Къудаматицаги гьебго жо рехсулеб буго, махафатал фитнаялдаса хӀинкъун. Гьеб цере фитнаялдаса цӀикӀкӀун хӀинкъула. Фитна. Жакъа нилъ фитнаялдаса цӀикӀкӀун хӀинкъичӀо, нилъергицинги отчет гьечӀо лъугьулеб жоялъ обществоялда гьоркьоб.